Обучать детей родному языку, прививать любовь к нему нужно с раннего детства. И это, как никто другой, знают учителя и воспитатели дошкольных учреждений. Многие крымские воспитатели сталкиваются с недостатком информации в этой сфере. Специально для них Центры детского развития Айле и Фиданчык вместе с общественной организацией «Истикбаль» начинают серию семинаров «Ocadan ocağa» от учителя учителю. На семинарах учителя и воспитатели будут обмениваться опытом в обучении дошколят на родном языке. Devlet strukturalarından ğayrı, qoşma tasil sektorında bir sıra merkezler, bir sıra bağçalar qırımtatar tilinde talim-terbiye berip başladılar. Olar nasıl programmalar üstünde çalışalar, nasıl oquv-metodik materiallarnı qullanalar, bu mevzuda tecribe paylaşmağa isteymiz. Biz altı yıl devamında faaliyet kösteremiz, bu saada nasıl bir neticelerge iriştik, onen ocalarımıznen paylaşmağa ister edik. Qırımtatar tilini inkişaf etecekmiz, ögge ketecekmiz, inşallah. Balaçıqlarımızğa vatanperverlik duyğularımıznı añlatacaqmız. Halqımız yarım asır devamında sürgünlikte olğan sebebinden ve ana-Vatanğa qaytuv munasebetten, elbette, ğayrıdan bizim tasilimizni, milliy tasilimizni tiklemek yoldamız. Ve bu işte, elbette, bu işni eda etmek içün bizim mektep çağınace talim müessiseleri bizge yardım eteler. Ve bizim ocalarımızğa, bizim terbiyecilerimizge böyle seminarlar pek kerek. На первом круглом столе организаторы разобрали и обсудили методические пособия и учебные программы, используемые в дошкольных учреждениях в национальных билингвальных группах. Педагогов ознакомили с законодательной базой в сфере дошкольного образования на родных языках. Ve er bir oca öz içün mahsus kerek olğan suallerge cevap tapa bilir. Men endi başlanğıç, men tek bu işke kirem ve bu seminar devamında endi özüme çoq şey aldım ve işte bunı praktikada qullanacağım. Er bir oca içün daima inkişaf etmege kerek, daima yañı ğayelerni köz ögüne almaq ve elbette ki, bu işte seminarlar, umumen alğanda ocalar içün seminarlar pek faydalı ola. Fidançıq tarafından azırlağan Ocadan ocağa seminarları işte bu işte ümüt etem ki, ocalarğa pek faydalı olur. В качестве демонстрации учителями центра «Фиданчык» был организован открытый урок, а также были представлены рабочие тетради, изданные силами центра. Ocağa qolayca olsun, defterlernen çalışmağa daa da qolay, bütün malümat bir tertipte. Em balalarğa, yani evge alıp ketip de vazifeni yapsın, derske ketirsin. Onıñ em metodik tarafı bar, em de balalarnı meraqlandırmaq kibi bir maqsadı bar. Defterlerni tizgende yaşlarğa köre böldik. Er bir defterniñ belli bir qaramanı bar. Bu daa çoq bir ayvançıq ya da büyükçe yaşta bir qızçıq ya da oğlançıq, qızçıqnıñ oğlançığı adı bar. Организаторы проекта планируют создать рабочую группу по разработке учебных планов, которые будут использоваться в дошкольных учреждениях, и предложить инициативу Министерству образования. Они приглашают всех желающих учителей и воспитателей присоединиться к семинарам «Ocadan ocağa».